Ejecutivon Condorcanqui llaqtapi warmi warmakunatawan llawi warmikunata mana hanrachasqa kanankupaq, hinallataq llumpay baachimanta, llumpay wakcha kayninkumanta, wachaykuywan wañuymanta, llumpay yachaypi qepanchasqamanta, wasinkupi kayninkupa pisikayninkumanta, chaynallataq manchachispa ima ruraqkunamantawan mana qillqawan mineriapi llamkaqkunmanta rurayta hukllawanku. Kay rurayqa 49 800 niyuq runakunatam yanapanqa. Minedum 440,000 yachachiqkunata llamkaypa chaskinqa chaynapim mana mayqan yachay wasikunapas mana yachachiqniyuq qepananpaqakuchu. Llapa suyukunaman maytu qillqakuna challki ruraypi ñam kachkanku. Tukunqakuqa manaraq llakay qallaykuchkaptinraqmi. Ejecutivon 3 2 9 8 yupayniyuq kamachuyta, machachispa suwakuymanta, hukpa kamachisqanwan runa wañuchiymanta hawaypaq hurqumunanpaq rimarqun. Kayqa 19 punchawmanta kamachiyniyuq kanqa. Imayman kawsaqkunawan Cusco suyupaq takyasqa Jorge Yaykuchiqnin Reserva Machiguenga allpam 23 watanta hayparqun. Minami estadowan comunidadkuna rurayninkupi ancha allin kasqanta riqsikun. 200,000 sulis qullqita imakunapipas llamkanankupaqwan ñawpa pachaman hamuq runakunapa tarpuyninpaq kasqantam willakamun. Perú suyum Organización de los Estados Americanoswan 11 abril killapi kamachiq akllaypi misión observación electoral kananpaqmi huk qillqata qillqarqunku, Jurado Nacional de Eleccionispa minkasqan kayninwan. Rurayqa Paraguay suyupa ñawpa pachapi cancillernin chaynallataq huklaw suyupi sayaqnin Rubén Ramírez papusasqanmi kanja. Perú suyum 2025 watata tukurqun 4 157 469 llapa suyuman watukuqkuna chaskisqanwan. Chaynapim 4 1%man miraynin chayarqun. Minceturmi yay hawaypi takyasqa hamusqanta chanincharin. Chaynallataq llapan pachaman unquypa manaraq chayamusqanpi kasqanman hina chayasqanta, política publicawan privadakunapa kallpancharikusqantapas riqsiykun. Suyupim yachay hatipaq peruanokuna Blasco 1 pilku uruta tarirqunku. Kayqa paqarisqanmanta hamuqsi chaynapis neumoniawan utqallay hampiwan hampinata, huk unquykunawan ratichikuptinpas, hampikunawan mana hamipichiyman chayaspa sasaman hampiyta churan. Tarij Klebsiella pneumoniae pilku urupa cepanpim karqunku. Ciudad de los Reyespa paqarisqan watan raymichaymi EMAPE llamkaqkunapa wañukuyninwan mana kanqachu. Chayna kaptinpas Lima llaqtaman rimakuykuyta apachiniku. Paqarin domingo punchawpim 491 wata paqarimusqanta haypanja.